Welcome to the leading site news. Nelitum ladak Langkik havar mate Main Tisso SAD area along tongsekot pen pini rangke amei kedoji aphan rangke klembangphu atum aphan kachohang ateng nanglitum apor ateng pale apot nanglitum aphan suri suri ning akrong pen kardom pajirlo, kardom. Pini ahokpet nelitum tongsekot pen press meet kedo nangkok alamthe lason henlo. Non kevangji tarik 10 ladak APHLC atum solar project alamthe Asian Development Bank atum cancel etlo pu labangso akachihok amei biponji pusi ladak alangtum kachingvai chingsai do pusi alatum chesik chedang pulo. Lasi labangso amei kebiponji labangke ladak Langkik Govt LP School pathu aklam along pusi alangtum pathik ponlo pulo. Lasi labangso amei kepadoponji aphan ladak local GB, SGB aphan kachingki achethan kedo nangji pu labang aron dokok apotsi alanglitum kedamtang apor ahut ladak Main Tisso arong arong asar, lapen Lokpo Killing arong arong asar, Bonglong Terang arong arong asar along damsi chingki chethan damlo pusi nangpachini. Puvoiphit sitame alo abangke aphrangsi abang theklongle sitame patumi niphai nerkep arni kangsam apor ahut abangke alanglitum phone pen nangpaklanglo je alanglitum tame signature do, alangtum aphan arju etlo, alangtum aphan chingki chethan et pensi non abang nangli sorkari gaonbura along kevang. Lasi nangli sorkari gaonbura along kevang ke la field aphan abangke permit abangke nangli nangpi nangji pusi neli along arni kangsam baji 5 ra chitim apor milom neli hem vangsi neliphan application nangpisi labangso NOC ahisap nangpi nangji pu neli along vanglo. Amatsi neli ta aphrangsi pulo ladak ke neli SGB puvoiphit sitame dak neli keparlo arong kaprek kaprek do, lasi non chekoi not ke Bonglong Terang, Main Tisso lapen Lokpo Killing, halaso arong asar atum pen ta nelitum chingki chethan longsar pensi adjust tame pecho nang pusi neli choningri dunlo. Puvoiphit sitame alanglitum nangpaklang thulo, alangtum abangke kroilaplo, alangtum chedonlaplo. Lasi nelitum ta mei kebi aphan arni kehotlo pu neliphan nangpachinilo. Amatsi neliphan nangpachini ateng neli ta ahoklo bon pu amatsi patumi field abangke kepado field along program padoji aphan NOC mate permission alo abang neli tokdundetlo. Lasi labangso along aphi arni kangsam apor rong asar atum pen ako chibirtalo, lapen ako aphi hala Karbi rong asar amei atum pen sitame kadokave rat achatai along peklanglo, athe laso akibi abangke lapu amat ke chokche, chingvai chingsai pensi ajat ta klem nangji pu alanglitum chipeklanglo, lapen ako dak nelitum arong asar atum sitame halaso a press meet along pen lamthe chipeklang dunlo. Lasi ladak abangke alangtum nangkethan pen chetontedetlo. Lasi ahokpet abang lason amei biji pulo tangte ladak rong asar pen danglok, ladak leaders atum do, lahai atum pen chingki chethan chedonsar ilongvet adim hangsi chingki chethansi lahai chiperai nangji apotlo. Sitame nonke komatne Main Tisso arong asar along inutvet along chetongdam, komatne Lokpo Killing arong arong asar along chetongdam, inutvet komatne Bonglong Terang arong arong asar along inutvet chetongdam. Lapuson amatsi confusion mate kemanghu ason dokoklo. Lasi non patumi arni kangsam an abangke ahokpet pen alanglitum ro ili kedamtang patumi tarik 9 kepidun NOC abangke si-withdraw lo. Lasi permission ave pusi neli ta. Ta along pensi non tongsekot athe patumi neli jongjong kematha lapu kali, alanglitum nangchiningri ateng pen, application ateng pen neli NOC tokdundet apot laso abangke kachi-cancel thu pu alamthe si neli non ako press meet abang paklang thulo je halaso alo sitame neli bhuldetlo, athe alangtum chingvai sar chehang sar pensi keklem nangji abang klemkledet pen ma hala along dam-etlo, hala along dam-etlo pu alamthe amatsi neli ta ahoklo bon pu amat NOC abang pidundetlo. Laso labangso NOC abangke neli ta rong asar atum pen chedonsar sedetlo apot labangke cancel nangkokpo. Lasi non abangke nelitum ajat asai amule deng sitame labangso akam aphan chot kalilo, ladak ke Main Tisso puchot kali, Bonglong Terang puchot kali, ladak Lokpo Killing puchot kali. Lasi lahai alam amukha abangke ilitum affected area an abang chingvai sar pensi klem nangji pusi neli abangke alanglitum aphan ta choningrilo. Lasi non ladak abangke, non amat ke nelitum abangke pu jongjung, nelitum kematha pen program binoi abangke pu thekthedetpo. Lasi ladak alanglitum jongsi mei phai kedo pen kopine akesung keboi dokok pusitame nelitum non amat ke labangso a-responsible abangke pen pon thekthedetpo. Lasi ladak pen nelitum choningrilo, athe lahai asai keklem kedamji pulo tangte ladak affected area rong 23 do pulo, alanglitum pen chingki chethan sar, chedon sar pensi adim pathik nangji lapen jong pini nangpo. Lasi neli ahin pen pini tongsekot nanglitum media korte atum aphan achupha alamthe ke la-an avelo. Sanang. Bonglong Terang, Men Tisso, Lokpo Killing, Sam Teron, Langbrik Rongpi, Kani Hanse, Langroi So, lahai si lapen ako Magic Ro sitame non abangke la solar along abangke neli under asonsi nangdodunlo. Lasi alangtum aphan chot kali ako lapen angtan neli area along neli le pon kalidet mati di. Lasi kaprek kaprek neli son son SGB ta ako dothulang laso arlo. Lasi halahai atum pen chingki chethan sar pensi kachedon kopima halasi ilitum klem nangji. Lasi non abangke neli choningrilo, athe kevangjilang apor ilitum asontin akam keklemji sitame isi chingvai sar pen keklem nangpo pusi neli abang choningrilo. Mane kachedondun nangthek dosi, kedamtang NOC ketoktang apot hedi. Labang nangli puldetlo, lasi non abangke che-withdraw lo. Che-withdraw lo. Mane che-cancel lo pula hedi. Lasi non abangke solar alam pulote la nelitum Men Tisso area aphan alam chot pulote la rong 78 arong asar lo neli pen chetonglong sar kachingki la ta choklo he. Sitame non ke solar alam pinak apot solar ke nelitum Men Tisso area la rong 70 chot le keparlo kali. Ladak rong 23 do. Kaprek kaprek area atum aphan ta chingki chethan pon sarsi ajat asai ta klem nangpo pusi neli choningri kangtung lo he. Lasi non abangke neli kedamtang kipi NOC abang che-withdraw lo. Athe aron ateng pensi ilitum ajat sitame klem nang, chingki chethan ason do-an sitame. Athe non nelitum ladak rong phli-pho atum abang chepethek vangvong pen klemdet te hala kaprek arong atum ke kopilo nelitum aphan nangmathapo. Lasi neli alangtum aphan ta heno aphan nangpu kalilo sitame isi formality ateng abang klemsi keme pusi choningrilo.